Azul. Ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer ttesrid-akini seg Tizi Uzzu, anda awen-id-awiɣ kra n yisallen icudden ɣer wayen iḍerrun dakini di temdint n Tizi Uzzu, berra n temdint n Tizi Uzzu, di tmurt n Leqbayel, di tmurt n Lezzayer. Ad nebdu ɣef kra n yisallen n waddal. Addal, akken teẓram, la JSK, aṭas i tt-yettabaɛen, yeqqel-d wul ar la JSK deg wasmi i d-yeqqel uselway ajdid, Mass Crif Mellal, akked terbaɛt i yellan yid-s, am Milud Ɛibud d wiyaḍ nniḍen, i d-yerran ṛṛuḥ i terbaɛt-akini n ddabex uḍar, u Crif Mellal d terbaɛt-is beddlen aṭas ileɛɛaben, wwin-d ijdiden di tmurt n Ifriqya, akken diɣenni i d-wwin dakini di tmurt n Lezzayer, wwin-d ileɛɛaben ifazen, akken diɣenni i d-rnan asleɣmay diɣenni iǧehden s waṭas, Mass Franck Dumas. Ihi, la JSK, tarbaɛt n ddabex uḍar n Leqbayel, la JSK, terra-d lwelha ɣur-s, waṭas i tt-ittabaɛen, bɣan ad ɛiwnen tarbaɛt-akini akken ad d-tuɣal am tin n zik-nni, am tin i nessen nekkni zik, tarbaɛt n Dali Racid, Paris, Ɛennan, ad t-yerḥem Rebbi, d wiyaḍ nniḍen, terbaɛ, mačči d yiwen ad t-id-nader, i ssulin azal n waṭas tarbaɛt-agi n ddabex uḍar, u Leqbayel i tt-ittabaɛen anda ma llan. Ihi, lexbarat ineggura i d-icudden ɣer terbaɛt-akini n ddabex uḍar n Leqbayel, la JSK, d akken aleɛɛab n Slama, Sami Slama, i d-wwin ammi taggara-yakini, dɣa iḍelli i d-iwweḍ lexbar belli la FIFA twufeq akkenni ad yelɛeb di terbaɛt-agi n ddabex uḍar n JSK. Ihi d lexbar neɣ d asali i yesɛan azal aṭas, imi ttraǧunt aleɛɛab akkenni, ɛla ḥsab akken t-id-qqaren, yelɛeb lleɛb lɛali, yezmer ad d-yawi ayen lɛali i terbaɛt n ddabex uḍar n JSK. Ihi, wagi d lexbar i d-iwwḍen, akken teẓram, gar-aneɣ kra n wussan, ass n 11 akkenni septembre, ad d-tili yiwet n temlilit dakkenni deg unnar n ddabex uḍar n 1er novembre, Tizi Uzzu, ad d-tili yiwet n temlilit gar la JSK akked Paradou AC. Paradou-yakini tettqelliq, tettqelliq imi ara teẓreḍ belli truḥ ar Sṭif, Sṭif ileɛben mliḥ, sɛan lleɛb lɛali, qrib i d-terbeḥ deg umkan, d acu kan, di taggara, tigalizid, tella d Paradou i d-yewwin iswi amezwaru, neɣ le but amezwaru, di taggara n temlilit, tewwi-d Sṭif yiwen n yiswi, i si temɛadal yid-s s upinalti. Ihi, ayagi yettqewwit aṭas tarbaɛt-akini n ddabex uḍar JSK, ama d ileɛɛaben, ama d imḍebbren, ama d asleɣmay d wid tt-yettɛawanen, ama d wiyaḍ nniḍen i tt-ittabaɛen, imḥibbiyen-ines, ula d ineɣmasen i yettabaɛen JSK. Nekki taggara-yakini kan i yettabaɛ, imi walaɣ aṭas i ttḥebbin akka, ḥemmlen ad walin ttṣawer n JSK akked lexbarat n JSK. Qqareɣ, nniɣ-as, ad wen-id-awiɣ ttṣawer sya u sya, anda sahlen lumuṛ, nekkni ur nxeddem ara, nekki ur xeddmeɣ ara s ccedda, xeddmeɣ s tin liser. Ma anda ɣ-ǧǧan s liser, ad d-nawi lexbarat, anda ur ɣ-ǧǧan ara, ad ten-neǧǧ i wid tt-ittɛeṣṣiren, ad tɛeṣṣer fell-asen. Wagi bɣiɣ ad t-id-iniɣ. Ad nkemmel s lexbarat nniḍen daymen icudden ɣer JSK, d akken yeffeɣ-d lexbar belli Mass Crif Mellal akked Mass Crif Ḥanaci, Muḥend Crif Ḥanaci, yellan d aselway aqdim n JSK, di taggara, fran wway gar-asen, ayen yellan, ddɣel yellan imahat way gar-asen, wa yeqqar ɣef wa, taggara fran di lfayda n JSK. Llan wid i d-iwtan deg wayagi-nni, mais llan wid yaḍni i d-ireḥmen fell-as, imi nnan-ak akkagi JSK ad tethenni, tura ad ceɣlen ad bnun i tikkelt nniḍen tarbaɛt-agi n ddabex uḍar n JSK. Ad neqqel ɣer lexbarat nniḍen, ad nečč tura attal, ad neqqel ɣer wayen nniḍen, ma ad nuɣal di taggara-agi-nni, uɣmis-agi s lemɣawla kan i t-id-wwiɣ, bɣiɣ ad d-seyyiɣ kra n dakini, seyyiɣ kra n ttawilat n direct. Ad nuɣal di taggara-agi-nni. Ma tura, ad nɛeddi lexbar wis sin i yessefraḥen ladɣa imi ara nsel di tɣiwant n Timizar, aselway-ines yeger-d tiɣri i wass-agi-nni, deg wass n lexmis, akken imezdaɣ n tama-agi-nni ad ḥeḍren anejmuɛ ara texdem, ad yexdem ugraw n tɣiwant-agi-nni, neɣ l'APC-agi-nni, akken ad bḍun les subventions ɣef leqdicat ara i d-tewwi neɣ i sen-id-tefka lwilaya akken ad xedmen kra isenfaren di tɣiwant-agi-nni, taɣiwant Timizar n dayra Wagnun. Ihi d ayen ur nwulef ara di tɣiwanin nniḍen, xas akken lqanun yenna-t-id wayagi-nni, yenna-d amer lebɣi imi ara nejmeɛ l'APC ad ḥeḍren lɣaci, d meɛna tasusmi. Ilaq ad ǧǧen wid ufrinen neɣ les élus ad d-awin, ad fken les propositions-nsen, mbeɛd ad yili lvuṭ. Akken yella lvuṭ, ad d-yeffeɣ akkenni d acu isenfaren, ad ḥeḍren lɣaci, ad walin bac ur ttili ara leḥsabat-nni, kul yiwen ad yettdafaɛ ɣef taddart-is neɣ ɣef lkarti-ines. D ayen lɛali i yexdem uselway n tɣiwant-agi, Mass Lwadi, ihi ad s-nini tanemmirt imi i d-teḥyiḍ ssunna-agi-nni i yellan i lqanun, akken imdanen neɣ tiɣiwanin, neɣ les communes, les APC, ad xeddment s wayagi-nni, ad ḥeddren lɣaci, mačči kan wid issnen neɣ wid yesɛan ttawil amek ara yekcem ad yeḥḍer. Ad txeddmen une séance publique, akka am zdat n Timizar, ur neẓra amek i teḍra ɛla kulli ḥal, yeffeɣ-d kan usali-agi belli yeɣra-d lɣaci ad ḥeḍren di la bibliothèque communale, ara d-yili unejmuɛ-agi, tura ma yella-d ɛla kulli ḥal, bac ad bḍun les subventions i d-tewwi l'APC di lwilaya. Ihi d ayen lɛali, ama d lebɣi, ad nsell akkagi sya u sya, akka am dakini, di l'APC n Tizi Wezzu, ur nettwali ara ula deg imeɣnasen ur ssawḍen ara ad sellen d acu i iḍerrun, min dak ad d-iffeɣ akka lexbar ɣef kac ḥaǧa, ama d lebɣi ad d-ɣren i la presse, akken diɣenni ad ḥeḍren yid kra n lɣaci neɣ les associations, ad xedmen dans une assemblée tameqqrant, llant ṣṣalat, akka am daki Tizi Wezzu, llant ṣṣalat timeqqranin, tezmer ad tennejmaɛ l'APC, ad ḥeḍren akk les élus, wa ad yeḥḍer lɣaci ad yesel. Win ad d-ihedṛen, win ad d-ihedṛen, ad ixdem ccwal neɣ kac ḥaǧa, tessufeɣ la police, ad tessufeɣ les services de sécurité n l'APC, ad tessufeɣ la barra. Ma lebɣi, tagi la démocratie participative, i d-iɣenni lɣaci, les observateurs ad slen d acu iḍerrun. Ihi, tanemmirt tameqqrant i Mass Lwadi, tɣiwant n Timizar, imi i d-yeḥya l'article-agi-nni, amek i s-qqaren, anda amezdaɣ yezmer ad yeḥḍer i unejmuɛ n l'APC mi ara bḍun les subventions, akken ad iẓer, akken ad yissin, ad ixeyyer ɣer zdat ufrinen ara t-imettlen. Win ara iwali ileḥḥu deg ubrid, xas ivuṭa ɣef waya ur t-yewwi ara, neɣ ivuṭa yewwi-t, ulac fell-as ar zdat ad ixeyyer, ad yebḍu, kul yiwen il assume la responsabilité. Ihi d wagi i bɣiɣ ad t-id-iniɣ. Ad nkemmel i lexbar. Ass-agi, ihi, nḥuss i lexrif yewweḍ-d, xas tallit n lexrif ad tebdu officiellement le 21 septembre d asawen. Meɛna lḥaqiqa lexrif yewweḍ-d atan yemmečč akkit, 500 idinaren neɣ 50000 kilu i yenza dagini di ssuq n marché couvert n dagi temdint n Tizi Uzzu. Mkul ass ar tura mazal yettnuz akka gar 40 akked 50000 i lkilu. Xuṣṣent leqlil, u aseggas-agi-nni diɣenni ur d-fkant ara aṭas neɣ ḍurent, c'est-à-dire ḍurent, u lfakya ur d-teffiɣ ara. Qlil tamiwin anda lḥamu ur iḍurr ara tineqlin. D ayt i yuli tuli ssuma tibexsisin, ula, yeɛni, ula d tameɣra-nni n tbexsisin yettilin i lemṣella, ur nesli ara fell-as ar tura, anda tewweḍ ayen ur d-telli ara aseggas-agi-nni, ur neẓra acuɣef, ur d-yeffiɣ ara kra fell-as. Imahat d aya i d-yeǧǧan taddart n Lemṣella di tɣiwant n Ilula Umalu, dayra n Buzgan, d aya i yeǧǧan taddart-agi-nni ur d-texdim ara ar tura tafaska, neɣ i s-qqaren tafaska, neɣ festival, neɣ la fête de la figue, i d-yettilin ḥseb mkul seggas. Xas akkenni tenqes cwiya lemɛawna n l'APW i tfaskiwin-agi, tella 100 melyun i sen-tettak mkul seggas, tineggura-agi txuṣṣen, txuṣṣ tedrimt i ddewla, txuṣṣ ula ɣef l'APW, u txuṣṣ ɣef tudrin, akka i tleḥḥu, akken s-yenna Ayt Mengellat, lekdeb yuru-d lbaṭel, lbaṭel d baba-s lxuf, lxuf yuru-d tirrugza, tirrugza tɣelb-iten yakk. Kemmlemt ad tessnemt taɣect-agi-nni n Ayt Mengellat, mačči d yiwet i iɣenna Ayt Mengellat, ad sen-ssiweḍ sslam, ma yesla-yaɣ-id, ma iwala-d ḥedd iberdan la vidéo-yagi-nneɣ. Ihi aṭas n leḥwayeǧ i d-yenna, ihi ifuk uya, dɣa imi ara nɛeddi ar ccna, atan fukent sya u sya tfaskiwin, dagini, tura qqlen ar lakul warrac n lakul, uqqlen diɣenni, qqlen iḍelli, ass-agi yewwet-d ugeffur. Qqleɣ-d ar lexrif-nni. Yewwet-d ugeffur n lexrif, imahat akka, anda llant tneqlin, mazal igurbizen ur wwan ara, s ciṭuḥ n lehwa neɣ ciṭuḥ n ugeffur i d-yewwten, imahat tura wwent tbexsisin, u ad d-yenqes imahat ssuma, xaṭer nekk tanqelt-inu dagini kan, dagi amek i s-qqaren, marché couvert akka n temdint n Tizi Uzzu anda zedɣeɣ, anda wen-id-heddreɣ akkagi, tura wen-id-ssneɣ cwiya ddikur n temdint n Tizi Uzzu anda zedɣeɣ. Dagi kan i sɛiɣ tanqelt-iw, ttawiɣ-d deg-s tibexsisin, ihi d wagi bɣiɣ ad wen-t-id-iniɣ. Tura ad nuɣal ɣer waddal, ar waddal, l'équipe nationale. L'équipe nationale, akken teẓram, iruḥ-d usleɣmay ajdid, umi qqaren Belmadi, yettwassen di l'équipe nationale, yelɛeb, yella yelɛeb, d alɛab déjà. Ihi, asleɣmay-agi-nni, yeɛǧeb-aɣ, yeɛni, yessexleɛ-aɣ, nenwa, bon, yewweḍ-d, nenna-yas, imahat Maǧer, ɣlin fell-as, kksen-t, uqem, maɛlic, kul yiwen wa yebɣa-t, wa yewwet-it, iruḥ-d Belmadi, yeɛni, yeɛǧeb-aɣ, yebda-t s wacu, yebda-t, ur d-yewwi ara ula d yiwen uleɛɛab. Yiwen i ddwa lɛaḍim, akken qqaren akkenni, yiwen i ddwa lɛaḍim, ur t-id-yewwi ara dagi i tmurt n Lezzayer yelɛeb. Yewwi-ten-id akk berra. Yeɛni, ayakini d leɛǧeb. Wellah, wellah ma yeqbel s leɛqel. Ulac akka yiwen dagini uleɛɛab ifazen di tmurt n Lezzayer bac ad yili l'équipe nationale, ay ma yewwi-aɣ-d kan wid ileɛben berra, ur teẓriḍ d acu les équipes diɣenni, ha? Aya, wellah ma ttyan déjà ssiyasa-yakini, tasertit-akini, u ad d-awin berra, ulac, ur d-iban ara, ur d-iban ara. Ihi, nekkini, yeɛni, d isem-iw kan s iman-iw, wellah ar yeɣleḍ Belmadi mi yexdem ayakini. Imahat yessen, imahat d l'entraîneur lɛali, meɛna s takini yesɛa nneḍra, nneḍra-ines diri-tt, u diɣenni tezmer ad tqelleq lɣaci, ad tqelleq ileɛɛaben, neɣ i nesɛa dakini, ama i JSK, ama i l'MCA, ama i Lmuludya Oran, neɣ ama i Sṭif, quand même llan wid ileɛben, akken yiwen ur leɛben ara, cwiya d lɛib. Nekkini, t-id-iniɣ, yeɛni, Belmadi yeɣleḍ, nekk wellah, takini, ad s-iniɣ zéro, zéro, fkiɣ-as zéro. Au moins ad d-yawi, ulac akk ad d-yawi rebɛa neɣ xemsa. Ma ulac rebɛa neɣ xemsa, mbeɛd rebɛa neɣ xemsa-nni, ad yesselɛeb yiwen, sin, tlata, ma zemren, ma ur zmiren ara, ad yesselɛeb yiwen. Ilaq, muḥal takini ad txedmeḍ l'équipe nationale, ad txedmeḍ l'équipe nationale. Ur ttekk ara ula d yiwen n tmurt. Meḥsub ihi deg wayen nniḍen akk, wid yellan berra ifen-aɣ, ma kac menha, ulac fell-asen d ṣṣeḥ. Nekkni xuṣṣen ttawilat dagi bac ad leɛben, bac ad entraînen bien, bac ad ččen bien, bac ad uqmen. Di kul ḥaǧa diɣen ixuṣṣen ttawilat bac medden ad xedmen, meɛna-s, mačči lmeɛna-s belli wid yellan i tmurt xuṣṣen. Ihi, d wakini i bɣiɣ ad t-id-iniɣ, d ṛṛay-iw, bɣiɣ ad t-id-slen yimdanen. Xas yeɛni nekkini tura lfutbol cwiya kan, mais c'est par principe, par principe, d lmuḥal ad t-id-ɛiwed. D lmuḥal, mačči ur t-iqebbel ara leɛqel, équipe nationale complète, d ileɛɛaben ileɛɛben berra, ula d yiwen dagi i tmurt yessen ad yelɛeb, yezmer ad représenter l'équipe nationale. Awa, takini, ulac akk lehdur deg-s. Ulac lehdur deg-s. Ya yesɛa nneḍra n diri ɣef ileɛɛaben, ya ur yessin ara. Ya ur yessin ara ileɛɛaben, yewwi-d kan wid yessnen, yettwali mebɛid di tilivizyu d winna, ixeyyer-d ayen d-ixeyyer, neɣ xeyyren-as-id wiyaḍ, netta iqbel-as. Takini, amer d lebɣi, Belmadi ur yettɛeṭṭil ara ad ibeddel l'équipe nationale-agi, ma ulac akk ya. Nekkini ɣur-i, ma ulac akk ya, ad d-yessekcem xemsa neɣ 10 wid ileɛɛben dakini, bac ad yali niveau n football i tmurt-nneɣ. Ma ulac win, win truḥ. Hadi hiya. Donc, d waki bɣiɣ ad wen-t-id-iniɣ ɣef Belmadi. Tura ad rreɣ Nwara, bɣiɣ ad ẓreɣ kan acḥal yid-wen, aql-aken 61 i yettnezzihen akka i d-yettwalin, ur ẓriɣ ma tfehmem taqbaylit neɣ ur tfehmem ara. Win bɣan ad yefhem taqbaylit, ad yissin tira-s, ad yissin ad tmeḥsisem ṛṛadyu n Tizi Uzzu, tzemrem ad tetɛelmem, xas tesɛedday-d taɛrabt, maɛlic, i wiyaḍ ad uqmen, ad issinen taɛrabt ɣur-neɣ. Mi diɣen kunwi ad tissinem taqbaylit, ama d lebɣi, aṭas n wid diɣen ara d-sɛeddayen lexbarat s teqbaylit di tmura nniḍen, di Tlemsan, i Wehran, llant les radios locales akini, ama d lebɣi ad yili wayakini. Ad smeḥsisen i teqbaylit, ad sseɣren taqbaylit, taqbaylit i mi d-nniɣ taqbaylit tamaziɣt. Axaṭer d yiwet tmurt akkit. Ihi, tzemrem ad tettabaɛem s ttawil n internet, tzemrem ad teslem i ṛṛadyu n Tizi Wezzu, i ṛṛadyu n Bǧaya, i ṛṛadyu n Bwira, i tin n Ɣerdaya, kul wilaya tesɛa. Mi taqbaylit neɣ tamaziɣt, llant tini, ladɣa Tizi Wezzu, la chaîne 2 diɣen, la chaîne 2 d yiwet la chaîne ifazen s waṭas, tzemrem ad tesmeḥsisem, ad teslem i ṛṛadyuwat akini, mebla ma nettu tilivizyuwat, yeɛni aṭas n tilivizyuwat llant tura s tmaziɣt. Tissinem, تعلموا شوية الأمازيغية يا خاوتي اللي يسمعونا منا ومنا، لازم تعلموا شوية، il faut, il faut. والله يا عم، tt-id-iniɣ, akka tt-id-ḥkuɣ, dakini, deg yiwen umkan n commerce dakini, ma tessnem, tessnem akk imdanen dakini, i les arcades-nni d-yezgan la Grande Rue, ar tella, ar llan les Chinois sɛan amagazan dinna, sɛan amagazan, ar sɛan yelli-tsen d tamecṭuḥt akka, anect lafus kan akka. Ad tt-iḥrez Rebbi ɛla kulli ḥal. Ar tekkat tamaziɣt akken thedder taqbaylit, teɛǧeb-aɣ imi d-ruḥeɣ ɣer yiwen n umeddakel ssneɣ dinna, ḥemmleɣ ad ččeɣ lubya ɣur-s, tesɛa lubya-nni tacebḥant ma tt-isseww. Alors, imi ara iruḥ ɣer dinna yiwen ubrid, mi d-ruḥ ihedder s teqbaylit, tekker-iyi-d s teqbaylit. D tacinwat tamecṭuḥt. Lafus, ad tt-iḥrez Rebbi, ncallah, ad tegmu, ula tesɣaray tamaziɣt i la Chine imal. Ihi, yeɛni, d la volonté kan, win yebɣan ad yetɛellem, ad yissin leḥwayeǧ-agi, tamaziɣt. Ihi, ad wen-fakeɣ, ad wen-id-sɛeddiɣ kan akka un plan n Tizi Wezzu, aql-i i lbalkun-inu, ttwaliɣ Tizi Wezzu dagini, sɛiɣ i taddart-nneɣ, dɣa ma tessnem taddart-nneɣ, dɣa ma wen-tt-id-iniɣ, qqaren-as At Sidi Ḥmed Waɛli, di tama n Buzgan. At Sidi Ḥmed Waɛli, qqaren-as diɣen Ayt Mizar, Ayt Mizar, di tama n Buzgan. Nesɛa yiwet tiɣilt akk d tameqqrant, yettɛawan akk ya, neqqar-as Tafqammact. Tafqammact akkenni, llant snat tqammacin. Tafqammact tamecṭuḥt, tella tfqammact yellan tenni sdat, qqaren-as tafqammact tameqqrant. Tafqammact tamecṭuḥt, akken iḥemmel ad nruḥ ar dinna nekkni arraw taddart, nettɣima-d sufella, nettẓummi-d akk, nettwali-d akk ddunit, akk taɣiwant, ad nwali Iḥiṭusen, ad nwali At Ixelfen, ad nwali Saḥel, Takuct, At Ferɛac, nettkafti-d wi arma d Ḥura, ar tamayin, ar At Ziki, umbeɛd ar tamayin akk ya nettwali-d Illuyen, nettkafti-d, lmuhim nesɛa amkan-nni d lɛali. Ini tasqammact tmurt. Dakini tasqammact-inu daki di temdint n Tizi Uzzu, ikrem-iyi-d Rebbi, yefka-yi-d yiwen ubalkun bac ur ttqiqeɣ ara, yeɛni ad ruḥeɣ, ma ur ruḥeɣ ara ar tmurt tura, diɣen yeṣɛeb-iyi tura, i temɣer yeṣɛeb-iyi bac ad aliɣ ar tesqammact, yeṣɛeb-iyi. Ihi tura zemreɣ ad qqimeɣ dakini. Tura wen-id-ssekneɣ un plan akkagi n temdint n Tizi Uzzu, mi ara fakeɣ, ad d-twalim amek tasqammact-inu dakini ttkaftiɣ dakit, ddunit dakit ǧǧin, sennig jardin, umbeɛd ttafeɣ dakit rǧawna, yeɛni ttmenniɣ-awen ula d kunwi ad tesɛum amkan am wagi. Ihi ad ken-ǧǧeɣ ad awen-id-fkeɣ kan akka kra n ttṣawer, taqammact-inu dakini. Voilà, ha-tt-an Tizi Uzzu. Tettwalim dagi centre-ville, wagi d le jardin n centre-ville. Umbeɛd ar d asawen akk tettwalim Rǧawna, Sidi Balwa, voilà. D wakini i d tasqammact-inu, imi ara qqimeɣ dakini. S wakini ad ken-ǧǧeɣ di lxir d lehna, ad ken-id-mliɣ tiswiɛin nniḍen ma yebɣa Rebbi, ar tufat.